салом бинандагони азиз, барномаи ахбори озодист тақдиматон ва ман Шалигул Хоҷа. дар 15 дақиқаи дигар ҳамроҳи шумо. нахуст мебинем ки имрӯз 17 ноябр атрофи кадом мавзӯъҳо суҳбат мекунем. COVID-19 монеъ шудааст. рӯи оҳани Тоҷикистон интизори иҷозати кишварҳои ҳамсоя барои интиқоли мусофиркашонӣ аст. лимит нест, барқам нест. мардуми манотиқи мухталифи Тоҷикистон мехоҳанд бидонанд ки кай мушкилоти бебарқӣ ҳал мешавад. мо ҳама чизо даълова, ҳама чиз сар мо барқ ҳам дошта бошем даълов мекунем. чӯпонзанро ба картошка монанд карданд ва ё чӣ гуна кори беҳунаронаи таъмиргарон сокинони Испанияро дар тааҷҷуб андохт. аммо ҳоло як хабари дигар. Сироҷдин Абдураҳмонов, маъруф ба эшони Сироҷиддин, ба ҳабси пешакӣ гирифта шудааст. дар ин бора як манбаи мӯътамад дар низоми додгоҳии Тоҷикистон ба Радиои Озодӣ хабар дод. тибқи итлои дарёфтӣ, рӯҳонии шинохтаи тоҷик рӯзи 12 ноябр ҳамроҳ бо чанд шогирдаш дастгир шудааст. бо гузашти қариб 5 рӯз мақомот дар бораи боздошти эшони Сироҷиддин тавзеҳ надоданд. манобаи Радиои Озодӣ гуфтанд, миёни боздоштшудаҳо блогери тоҷике бо номи Садои умед низ ҳаст. эшони Сироҷиддин вақтҳои ахир дар саҳифаи ин блогер дар YouTube дар масоили динӣ баромад мекард. охирин навор дар ин саҳифа 5 рӯзи пеш нашр шудааст. эшони Сироҷиддин дар гузашта бо гуноҳи пайравӣ аз ҷараёни дар Тоҷикистон мамнӯи салафият дастгир ва зиндонӣ шуда буд. идораи роҳи оҳани Тоҷикистон мунтазири иҷозати кишварҳои ҳамсоя барои интиқоли мусофирон аз душанбе ба Москав аст. ин дар ҳолест ки аксарияти муҳоҷирони тоҷик аз нархи баланди билети парвозҳои чартерии ширкати Somon Air шикоят мекунанд ва интизоран кай ҳаракати поезд барқарор мешавад. Анвар Латифзода, як масъули роҳи оҳани Тоҷикистон, имрӯз ба Радиои Озодӣ гуфт, аз моҳи июл ба ин тараф бо пешниҳоди Русия масъалаи аз сар гирифтани мусофиркашониро дар баррасӣ қарор доранд, вале вазъи ногувори эпидемиологӣ монеа эҷод мекунад. Латифзода афзуд, ҳоло қатораҳои мусофиркашонӣ дар истгоҳҳо бекоранд, пурра таъмир шудаанд ва ҳангоми дарёфти иҷозат дарҳол ба мусофиркашонӣ оғоз хоҳанд кард. аз охири моҳи октябр ба ин тараф дар деҳоти Тоҷикистон рӯзона мардум аз барқ маҳруманд. намояндагони ширкати барқи тоҷик ҳамвора ин вазъро ба таъмири хат ва истгоҳу зер истгоҳҳои нерӯи барқ рабт медиҳанд. ба гуфтаи онҳо, рӯзҳои наздик ин мушкил бартараф мешавад. ҳукумати Тоҷикистон аз соли 2017 эълон кард, ки лимит ё тариқи реҷа додани барқ ба сокинон аз байн бурда шуд. вале мардум мегӯянд ваъда дигар асту воқеият дигар ва касе аз масъулон ҳам барояшон дақиқ намегӯянд, ки кай ин мушкилоташон поён меёбад. деҳаи обшорон дар 10 километри пойтахти Тоҷикистон ҷойгир аст. ҷалолиддин сокини ин деҳа мегӯяд, ки 3 ҳафта боз аз соати 8 субҳ то 6 бегоҳ барқ надоранд. хонаҳо сард ва онҳо аз рӯшноиву тамошои телевизор маҳруманд. вай мегӯяд, ки маҷбур шуданд мисли солҳои пешина ва замони бебарқӣ дар оташдон хӯрок пазанд. ягон чӣ нашунидем. барқ барои чӣ куштагиан? фотимагул, сокини дигари ҳамин деҳа мегӯяд, ки ба ваъдаҳои ҳукумат бовар надорад ва ҳар зимистон дар хонааш печка ё бухории бобоӣ мегузорад. мо ҳама чизо даълова, ҳама чиз сар мо барқ ҳам дошта бошем даълов мекунем. барои чӣ ки аловимон захираҳомон хавая. масъулини мактаби деҳа низ ба қатъ шудани барқ омодагӣ диданд. омӯзгорон мегӯянд, ки бо вуҷуди бебарқӣ дарси хонандагон ягон рӯз бекор нашуд. синфхонаҳоро ба воситаи бухориҳо гарм мекунанд. мактаб барои зимистони қиб ҳамаш тайёр аст. англистан овардагӣ ҳастанд, ҳезум овардагӣ ҳастанд, аз ҳамин рӯз аллакай пешкова алов кардагӣ ҳастанд, синфхонаҳо гарм. бо оғози сардиҳо ва боридани барфи аввал дар Тоҷикистон, шикояти мардум аз набудани барқ ва хонаҳои сарду торик низ хеле зиёд шуд. мардуми зиёде аз шаҳру навоҳии кишвар ба Радиои Озодӣ занг зада ва аз бебарқӣ нигаронӣ карданд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ мавзӯи асосии баҳси корбарони тоҷик набудани барқ аст. сокинон намедонанд, ки чаро бо вуҷуди қисман ба кор даромадани нирӯгоҳи барқи обии Роғун дар хонаҳои онҳо барқ нест. масъулони ширкати барқи тоҷик аз оғози моҳи ноябр то ҳанӯз дар посух ба норозигии сокинон мегӯянд, ки дар кишвар лимити барқ ҷорӣ нашудааст ва ин вазъро ба таъмири дастгоҳҳо ва истгоҳу зеристгоҳҳои барқӣ рабт медиҳанд.
چون به گفته آنها برای تأمین مردم با برق در فصل زمستان دستگاه ها را باید تعمیر کنند. در آستانه زمستان تجهیزات کلان برقی همه وقت به تعمیر فرا گرفته می شوند. بنابراین یک چند روز ممکن برق زینه به زینه خاموش. سنجش درستی این اظهارات شرکت برق تاجیک از جای دیگر فعلا ناممکن است. شرکت تامین کننده برق حالا نمیخواهد بگوید و یا به خبرنگاران نشان دهد که چه چیزی و در کجا تعمیر می شود. ماه ایول امسال شرکت برق تاجیک از کمبود آب در دریای وخش خبر داد. سلسله نیروگاه ها در رود وخش از تولید کننده های اساسی نیروی برق در کشورند. نیروگاه راغون هم به آن داخل می شود. شرکت آن زمان فروش برق را به کشورهای همسایه موقتا منع کرد. اما مسئولین برق تاجیک به برقی های اخیر را به کمبود آب دریا ربط نمی دهند. شما برنامه خبری رادیو زودی رو تماشا دارید. در تاجیکستان سامانه نوی تحلیلی با نشان نقطه تیجی به کار شروع کرد. هدف از تأسیس سامانه نشر مطلب‌های تحلیلی و آماده کردن تحلیلگران گفته شده است. بخشی که در سالهای اخیر در تاجیکستان کمتر رشد کرده است. این سامانه در شرایطی به کار پرداخت که سازمان‌های حامی حقوق از محدودتر شدن آزادی بیان در تاجیکستان نگرانی دارند. مولا رجب یوسفی با مؤسس نقطه تیجی نبی یوسفوف صحبت داشت و نخست درباره ضرورتی در شرایط فعلی تأسیس دادن سامانه نو پرسید. ضرورت همین بود که ما دیدیم که در همین اولی سال بسیار وضعبینی غلطید برای وعوی تاجیکستان. بسیاریشون مجبور شدند که بندند یا یک مدت منع کنند فعالیتشون. مثال همین هفته‌نامه چرخی گردون، دایجست پرس، این مدیا هولدینگی محبت و اویلا و دیگران. چند ژورنالیست بکار موندن. همین هموشه فکر کردیم. من گفتم باید که یک لایحه تشکیل کنم و پیشنهاد کرده بینم با سازمان‌های بین‌المللی اگر یگانشون دستگیری کنن همین چیزا به پیش برم. شما سالهای زیاد است که رسانه‌های تاجیکستان را مانیتورینگ یا تحلیل میکنید. در چنین فضا نقش سامانه خود را چگونه میبینید؟ راستی که من خودم هم حاضر کار سر کردم و لیکن 100% گفته نمیتونم که کارم موفق میشد. لیکن من حرکت میکنم که یک کمانده مستحکم یابم. کمانده که میخواد کار کردن، میتواند کار کردن. یعنی میسیه سامانه نقطه تیجی چی است؟ از بسیار مجله هایی که ما کارشان سوز شدگی و نمیتونن معاش دادن، ما پیشنهاد میکنیم که من مرحمت از سامانه ما مقاله گرفتن میتونید که با مجله و صحیفه خودتون جایگیر کرده پنگ کنید. رایگان ما برای حاضر سال اول مجبور نمیکنیم که نامی سامانه هم گیرن، نامی مؤلف گیرن بس. آیا سامانه نقطه تیجی خط سرخ دارد؟ حاضر زمان به این نمیشود. بسیاری واوی تاجیکستان برای خودشون خط کشیدن. ما داریم گفته نمیتونیم ولی هست یا نیست. ما کار نو شروع کردیم. بینندگان عزیز، شکل پوره صحبت مولا رجب یوسفی با نبی یوسفوف رو در وبسایت رادیو زودی میتوانید تماشا کنید. من برنامه خبری رو ادامه میدهم و میرویم به جنوب تاجیکستان. در شفاخانه شهر کولوب تجهیزات نصب گردیده است که توسط آن فعالیت گرده انسان برقرار کرده می شود. خبرنگار ما محمود جان رحمتزاده از اولین بیماری که از کمک این دستگاه استفاده کرده است عیادت نمود. او میگوید اکنون مریضان منطقه کولوب ضرورت ندارند که به مرکزهای جمهوری رفته آنجا معالجه بگیرند. دستگاه نوی آلمانی در بیمارستان کولوب که با تلاش‌های وزارت تندرستی تاجیکستان در اینجا به کار درآمد، با ده‌ها بیمار امکان می‌دهد که از سفرهای پرخرج به مناطق دیگر کشور دست کشند.
дастгоҳҳои пешинаи бозмонда аз замони шӯравӣ кайҳо аз кор монда буд. гулнора шерова аввалин нафаре дар минтақаи Кулоб аст ки бо истифода аз дастгоҳи нави гемодиализ ё барқароркунандаи кори гурда дар бемористони вилоятии Кулоб табобат мегирад. шероваи 31 сола 3 сол боз аз дарди гурда ранҷ мебарад. азизулло шеров бародари гулнора дар ин 3 сол ҳамроҳи хоҳараш ба дари аксари бемористонҳои душанбеву хуҷанд рафтааст, зеро чунин дастгоҳи амалкунанда дар Кулоб мавҷуд набуд. ҳисобе ки ҳамин аппаратура ҳамин набуданд дар минтақаи шаҳри Кулоб ба шаҳри Душанбе муроҷиат мекардем, ташхис табобат мегирифтанд. набуди таҷҳизоти муосир барои барқарор кардани кори гурда, табибони бемористони вилоятии Кулоб беморонро барои табобат беҳрун аз вилояти Хатлон тавсия медодаанд. миқдори бемороне ки ба мо муроҷиат мекунанд оиди ин беморӣ хеле сафҳашон зиёд аст, бисёр ҳастанд. хоб як таҷҳизот барои ин минтақа кифоя нест. ин таҷҳизоти олмониро ба бемористони бисёрсоҳавии Кулоб ҳафтаи қабл вазорати тандурустӣ додааст. дастгоҳи пешини сохти шӯравии собиқ кор намекунад. нархи таҷҳизоти муосир ҳам 280 000 сомонӣ ё муодилаи 25 000 доллари амрикоӣ будааст. ин таҷҳизот бо забони тиббӣ гемодиализ ном дорад, ки барои бемороне ки аз дарди гурда ранҷ мебаранд табобат меёбанд. ин аввалин таҷҳизоте аст ки дар бемористони вилоятии шаҳри Кулоб насб карда шудааст ва ин ҳам аввалин нафаре аст ки бо ин таҷҳизот табобат мегиранд. то соли гузашта бештари беморони минтақаи Кулоб аз набуди таҷҳизоти муосир дар бемористонҳо шикоят мекарданд. соли пеш бемористони вилоятии Кулоб ба номи бемористони бисёрсоҳавӣ табдилӣ ном кард ва ҳоло таҷҳизотҳои муосир ворид карда шуда истодаанд. ин таҷҳизоти рентгениро чанд лаҳза пеш аз мардуми Кувайт ба бемористони Кулоб ворид кардаанд. таҷҳизоти рентгении муосире ки то кунун дар бемористони Кулоб вуҷуд надошт. натиҷаи кори бозсозони беҳунар сокинони шаҳри Паленсияро дар шимоли Испания ҳайратзада кард. таъмиргарон аз гашт дар девори дафтари як бино шакли кандакории чӯпонзанеро ба чизе монанди картошка дар сар табдил доданд. тафсилотро дар ин гузориш бубинед. тасвири муҷассамаи чӯпонзанеро дар девори бинои бонк дар Паленсия, шимоли Испания пас аз бозсозӣ ё таъмир аслан шинохтан номумкин шудааст. خاویر مارتین یک ساکن شهر از کلان تغییر یافتن تصویر در بنا در تعجب است. این خیلی بد است. مجسمه را خراب کردند. بهتر بود اصلا دست نمی رسیدند به آن. سری مجسمه به چیز شبیه کارتوشکا شده است، اما از بس که نقش این چوپانزن در آرایش خانه در سال 1923 ساخته شده تکرار شده است، شکل‌های اصلی در بعضی جایها حفظ شدند. نتیجه کاری تعمیرگران را نخست صاحب دکان گلفروشی ویوالدی مشاهده کرد و به نقاش آنتونیو کاپل در این باره خبر داد. وی تصویری مجسمه خراب شده را به نوار گرفت و حالا اینجا به یک مکانی تماشا برای ساکنان و سیاحان تبدیل شده است. ماریا لوئیزا آنالین بر این است که حتی خود او میتوانست مجسمه را بهتر از استاهای تعمیرگر تعمیر کند. وی میگوید تازه به چهره چوپانزنها توجه کرد. با نگاه به تصویری مانند به کارتوشکا اکثریت گریبانی توبه گرفته میگویند خدایا این چه دهشت است. متاسفانه این بازسازی یا تعمیر غیر کسبی حادثه نو و یگانه نیست. و در شمال توجیکستان باز یک دیدبانگاه مرزی افتتاح یافت. گذرگاه سرحدی سنجیدزور در شهر کنی بودام ولایت سوق در مرز با ناحیه لیلک قرقیزستان باز شده است. کارهای ساختمانی دیدبانگاه مذکور 3 سال پیش با مبلغ‌گذاری مقامات ولایتی آغاز یافته بود. بینندگان عزیز، برنامه را در همین ثانیه ها به پایان میبریم. تشکر از یکایکتان برای همراه بودن. تا صحبت بعدی میتوانید زیر نشانی www.azadi.org از وبسایت رادیو آزادی استفاده کنید. نوارای جالب در آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب گذاشته می شود. فراموش نکنید عزیزان، فردا شما را با خبرهای نو منتظرم. خود را احتیاط کنید و خدا نگهداری هر یکی شما باشد.